İkinci Dünya Savaşı sonrasında iki kutuplu bir dünya modeli oluşmuştu ve Amerika Birleşik Devletleri nereye yığınak yapsa karşısında Rusya bir yığınak yaparak orada bir denge sağlıyordu. Evet. Şimdi sanki terazinin diğer kefesi boş. Amerika Birleşik Devletleri istediğini gidiyor ve diyor ki tamam ben burası benim. Ben buraya geçiş hükümeti yapacağım. Ben ne zaman istersem o zaman bırakacağım. Bu böyle oldu bittiği de oluyor mu hocam ya? Şimdi tabii ondan önce Türkiye Büyükelçisi Venezuela'nın Gutierrez açıklama yapmış. Bolivyacı devrim ABD saldırısından güçlenerek çıkacak. Venezuela halkı kenetlendi. Petrolümüz bize ait. Bu devrim tabandan inşa edilmiştir. Bir liderin ortadan kaldırılmaya çalışılması bu süreci zayıflatmaz. Şimdi Trump orada bir noktayı söyledi. Müsaade ederseniz buradan başlayayım. Trump orada bir noktayı söyledi. Tekrar vurabiliriz dedi. Şimdi halkın sokaklara döküldüğünü de biliyoruz. Rodriguez, Venezuela Devlet Başkan Yardımcısı. Şu anda onunla temas halindeyiz diyor. Bazı sorular sordum ben de bugün siz de biraz önce sorduğunuz gibi sosyal medyadan. Birincisi böyle Maduro'yu yataktan alıp götürmek. Sığınağa gidememiş. Sığınağı varmış. Çok güçlü bir sığınağı varmış. Mesela oraya gitmemiş. Bu rahatlık nereden geldi? 2. Venezuela Silahlı Kuvvetleri nerede? 3. 4,5 milyon milis güçten bahsediliyor. Bunlar nerede? Hiçbiri yok. 4. Ordu acaba bir darbe mi yaptı? 5. Bu noktada bir anlaşma mı var? Şimdi anlaşma şu. Bakın bu konuşuluyor. Konuştuk. Bugün biz de konuştuk. Yani Venezuela lideri orada eğer bırakıp bir ülkeye sürgüne gitseydi halkın gözünde çok büyük bir hainlikle suçlanabilecek noktaya gelebilirdi. Ama yatağından yaka paça alınıp ele zincirli bir şekilde Amerika'ya götürülmesi demek halkının gözünde, destekçilerin gözünde bir kahraman haline de getirdi onu. Şimdi bakın bugün evet ilk belki anda çok reaksiyon gösterilmedi ama yarından itibaren şu anda altın fiyatları fırladı. İnanılmaz fırladı. Bu abi, hocam fayda dedi ama ben zannetmiyorum Amerika bu fayda etmeyecek. Etseydi zaten Cumhuriyetçiler bayram eder olurlardı. Pazartesi günü başlayacak. Nereden başlayacak? Uzak Doğu borsalarıyla birlikte Amerikan borsalarında etkilerini göreceğiz. Ha belki sanayi, Evet. savunma sanayi indeksleri şey yapabilir ama ya, küçük ölçekli yatırımcılar burada kaybetti. Şimdi Amerikan halkı cebine giren paraya bakar. Aldığı yumurtanın, benzinin fiyatına bakıyor. Bakın şimdi enflasyon yüksek. %36 destek var şu anda Trump'a. Trump inanan yok. Kendi partisi inanmıyor. Dolayısıyla şimdi yetki gaspı yapmış. Bakın açıkça ben söyleyeyim burada. 1100 günü kaldı Trump'ın. Oynayacağı son günler bunlar. Son dakikaları. İnanın Kasım ayında Trump'a bu saldırı hiçbir şey getirmez. Getirmeyecek de eyaletleri kaybediyor. Belediye başkanını kaybetti New York'un. Şu anda anketler zaten kaybettiğini gösteriyor. Kendi partisi de destek vermeyince zaten Trump bir şey yapamaz. Kasım ayından sonra Trump kongre seçimlerinden sonra zaten Parlamento gücünü topal ördek olacak. Artık kongre yetkisini kısıtlayacak. Yani bir şey yapamayacak. Karar alamayacak. Dolayısıyla apar topar bunu yapması, buradan Ali Hamene'ye selam göndermesi, Kolombiya liderini söyledi, efendim Meksika'yı söylüyor. Şimdi buralar tamam, arkayı temizledin, arka bahçeyi temizledin. Şimdi soğuk savaşa geleceğim. Peki Rusya'da yarın çıktı dedi ki Putin, arkadaş sen arka bahçeni temizleme hakkını nereden aldın? Ben de temizleyeceğim o zaman. Haydi Orta Asya'ya yüklenecek. O zaman Ukrayna operasyonunu meşru görüyorsun. Putin de Zelenski'yi indirecekti 2 yıl önce. Öyleydi ilk hedef. Doğru. Kiev'i kuşatıp Zelenski'yi indirmek. O dönem karşı çıktı Amerika buna. Peki şimdi sen aynısını yaptın. Sana karşı çıkan bir lideri Venezuela'da indiriyor. Diktatör falan. O ayrı bir dava. O ayrı bir tartışma. Bugün ulusal, bağımsız, egemen biraz önce hocam söyledi. Vesfalya'dan bu tarafa bir devletlerin egemen eşitliği var. Yani bağımsız bir devlet. Bugün uluslararası hukuk ihlal edilmiş. Şimdi ben tek bir soru soruyorum. Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'ya bu şekilde müdahale etme ve oranın devlet başkanı tutuklama yetkisini nereden alıyor? Hangi uluslararası anlaşma? Nereden alıyor? Hayır, uluslararası anlaşmayı bırakın. Nereden alıyor? Tek bir yetki alır devletler. Tek bir yetki alır. O da uluslararası hukuk, Birleşmiş Milletler. Onun ötesi yok. Şimdi yetkiyi nereden alıyor biliyor musunuz? Gücünden alıyor. O bizi neye götürür biliyor musunuz? Orta çağ hukukuna götürür. Güçlü olan haklıdır. Güçlü olan alır. Bakın yine biraz önce hocam güzel bir şey söyledi. Türkiye'de emsal. Türkiye'de buradan bir örnek çıkarsın. Yarın uyandı Trump. Dedi ki ben Türkiye'deki liderliği terörist olarak görüyorum tırnak içinde veya İran'ı görüyorum, A'yı görüyorum, B'yi görüyorum. Müdahale edeceğim. Bunu kim engelleyecek? Şimdi burada eğer uluslararası toplum buna göz yumarsa yarın 2 tane sonuç önümüze çıkacak. Bir, güçlüler diyecek ki arkadaş ben arka bahçemi temizleyeceğim.
Eski Sovyet ülkelerine bir ders vereceğim deyip örneğin Rusya askeri gücünü kullanabilir. Kafkasları zaten Ukrayna'da kullanıyor. 2. Başka bir güç Çin çıkar der ki ya bugün böyle bana yan baktı, göz baktı. Ben Japonya'ya bir ders vereceğim. Örnek. Japonya Başbakanını alıp yargılayacağım. Çünkü böyle Tayvan hakkında ileri geri konuştu. Şimdi bunun önüne geçebileceğiniz bir mekanizma var. Belki çok uçuk örnekler ama olabilir. bu mantık bize buraya götürüyor. Efendim işte diktatördü, hak etti diyen maalesef bugün yorumlar gördüm ben ekranlarda. O zaman Netanyahu'yu da alsın alabiliyorsun. Evet. Netanyahu'yu da yatağından alsın hadi alabiliyorsa Amerika. Ne yaptı Netanyahu? Çocuk, kadın, masum birçok insanı öldürdü. Soykırım tescil edildi bu Adalet Divanı tarafından. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde tutuklama kararı var. Madem bu kadar güçlüsün, hadi bir örnekle bize onu göster. Esad'ı niye alamadın yatağından? Esad'ı yıllarca niye bekledin? Niye alamadın yatağından? O da diktatördü. Kim Jong-un'u niye alamıyorsun? Çünkü niye? Kim Jong-un'un nükleer silahı var. Tabii. Önünden dahi geçemiyorsun. O yüzden burada tamamen mesele follow oil policy. Yani Amerika'nın temel şeyi petrolü izle politikası. Evet. Yine eski o şeye döndü. Bu bize tabii soğuk savaşı çağrıştırıyor. Tabii karşı denge önemli. Keşke deseydiniz, şöyle sorsaydınız. Ben bir devletin karşısındaki dengenin bir başka devlet veya devletler blokunun olmasını zaten kabul etmiyorum. Ne olmalı? Birleşmiş Milletler olmalı. Bir devletin hareketlerini kısıtlayacak, denetleyecek tek bir organ vardır. Bu soğuk savaş da aslında problemli bir dönemdir. Tabii. Yani orada Sovyetler Birliği, Varşova Paktı değil, Birleşmiş Milletler'in meseleye bakması lazım. Ama ne oldu? Dünya işte terör dengesi adı verilen karşılıklı nükleer silahlardan dolayı bir denge süreci geçirdi. Ama bugün gelinen noktada hayır. Rusya ve Çin'den medet beklemeyeceğiz. Avrupa Birliği'nden medet beklemeyeceğiz. BM'nin bir şey yapması. Tabi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan dünya 5'ten büyüktür derken, adil dünyadan bahsederken yıllarca değil mi 2014'ten beri BM'de reform yapılması istiyor. Bakın reform yapmazsanız böyle olur. İşte Amerika gelir, efendim orada yapar. Ben şunu söylüyorum sadece son olarak şunu söylüyorum. Madem tamam Venezuela'da bunu yaptınız. Venezuela halkının iyiliği için, Gazze halkının iyiliği için ne zaman müdahale edeceksiniz? Niye Netanyahu'ya müdahale etmediniz? Suriye'de insanlar öldürülürken Esad'a niye müdahale etmediniz? Son soru. Venezuela'da Rus yapımı hava savunma sistemleri var. Peki. Niye devreye girmedi? Bu soruların hepsini ikinci bölümde tekrar devam ederiz hocam. Kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra tekrar devam edeceğiz.